סיי, די וואך איז פרשת בא, פרשת בא, פרשת בא, בא מיט א אלף, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז מיט א אלף? דאזענט סאונד די סעים, פראבלעם, יו האוו טו סעי בוי, סאמטינג לייק דעט, נא, מעיק שור איטס נאט א עין, אדערווייז יו נאט יוצא, תלוי א בעל קורא, נאכאמאל. נאכאמאל, דארפסט זאגן ריכטיג. איף יו סעי בוי, דען יו דזשאסט סעד בית וויטאוט עניטינג. אקעי ס'איז דאס, ס'איז סיילענט אלף. נאו. עקטשעלי איי דאנט נאו, מעיבי איטס נאט, יו האוו טו עסק די מדקדקים. איי וואס רידינג, אקעי שטותים. בקיצור, פרשת בא, איטס נאט מיי שיעור, איטס שטותים, גיי אין די שיעור איז עס שטותים, ביקאוז דיס שיעור איז אבאוט סאמטינג עלס. פרשת בא, באט סינס איטס די פרשה אוו די וויק, איי וואנט טו סעי א ווארט אן די פרשה אוו די וויק. בא אל פרעה. ס'איז א חידוש דעט סעיז די ערשטע מאל שטייט עס די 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 מאל, דער איז א האול פראסעס איף יו לערן די האול סטארי אוו די מכות אוו משה'ס האול דיבעיט דיאלאג סאקרעטיק חקירה וויט פרעה ענד עווערי דעי דעי סעי סאמטינג עלס רייט רימעמבער יו נאו כ'האב דיר געזאגט די ווארט חתם סופר איי האוו טו טעל יו איט סעיז אין די משנה איט סעיז אין די משנה כ'קען דאס נאר זאגן ווערטלעך היינט אזוי ווי ר' מיילעך נו שוין איט סעיז אין די משנה. סתרי תורה. ס'איז אין די משנה, ס'איז אין די משנה אין ידיים, שטייט, אמרו צדוקים, דער'ס א פיו טענות דעט צדוקים העוו אויף די פרושים, ווערי אינטערעסטינג. אומרים צדוקים, קוברים אנחנו עליכם פרושים, ווי העוו טענות אן די פרושים. א פיו טענות, וואן אוו די טענות איז, שאתם כותבים את שם המושל עם משה בגט. יו רייט די נעים אוו די אוו די עמפעראר, אוו די אוו די גאווערנאר, הואעווער איט איז דעי ראוט, טוגעדער וויט משה רבינו אין א גט. גט! הייליגע גט! מיט דעם צורייסט מען די קשר פון א מאן און א פרוי וואס דער אייבערשטער אליינס האט געמאכט, שטייט אין ספר הקנה אז מען דארף מקפיד זיין אויף יעדע קוצו של יוד, ווייל א גט איז א מעטאפיזישע זאך, אזוי ווי קידושין, מען שרייט מקדש עמו ישראל, א גט אויכעט. איטס די אפאזיט, איטס איווען מאר סאם האו, ביקאוז טו ברעיק איז הארדער דען טו מעיק, כ'ווייס נישט, דאזענט מעיק סענס, שוד בי איזיער, באט עניוועיס דעטס וואט איט סעיז אין ספר הקנה. ס'דארף זיין 12 שורות קעגן די 12 כ'ווייס נישט וואס, עניוועיס. ענד. נישט דאס איז די טענה. סעיז די צדוקים, אקעי דעט וואס די צדוקים דעי סעד דיס, וואטס ראנג וויט יו פרושים דעט יו רייט אין די גט בשנת, ווי דאנט דו איט ענימאר, דעי יוזט טו דו איט. ווי טשעינדזשד, ווי ביקעים פרומער. למלך פלוני איז די הלכה, תקנו לכתוב זמן בגיטין. דאס איז וואן אוו די תקנות אין מסכת גיטין. סאו, סאו, סאו די צדוקים העד טענות אן די פרושים, דעי טאוט דעי דידנט העוו דיס מנהג, דעי דזשאסט ראוט, מעיבי דעי ראוט לבריאת העולם לייק ווי דו, אר מעיבי דעי דידנט רייט א דעיט בכלל, פראבעבלי נאט, ביקאוז ס'איז נישט מדאורייתא, נאו, ס'איז א תקנת חכמים, ס'איז וואן אוו די תקנות, תיקון עולם. זמן בגט, זמן, הער אויס, הער אויס, זמן בגט איז תקנת חכמים. רבותי, זמן בגט איז תקנת חכמים. דעי סעד איטס פסול וויטאוט איט פאר, ביקאוז ס'איז א שטר און דעי קען מעיק איט כתוב, באט ס'נאט מדאורייתא, פשטות ס'איז א תקנת חכמים. ענד די צדוקים האלטן נישט פון דעם, עטליעסט דעי דאנט, מעיבי ווי דו טינק איטס דאורייתא, באט דעי דאנט האלד אוו איט, ענד וואן אוו דעיר עיקר טענות, דעי סעי, דער טענה איז, אז מ'שרייבט א גוי'אישע נאמען אין א הייליג אידישן גט. טינק איי הערד רבי איטשע מאיר מארגענשטערן. נאו נאו ס'איז א בפירוש'ע משנה. יא יא. שם המושל, די גאווערנאר, דעי יוזט טו רייט לשנת מלך. אין מסכת ידיים. נו. יו דאנט בעליוו מי דעט סאטש א משנה? ניין איך וויל זען די לשון. יו האוו טו סערטש. איטס אין מסכת ידיים. איי דאנט העוו איט אפען, נאו איים טעלינג יו בעל פה, איי טאלד יו. דעטס תורה שבעל פה. ענד וואן אוו די האול טינגס אוו תורה שבעל פה איז דעט יו שוד מעיק מיסטעיקס. ענד דען יו וויל רייט דעט אין מיי גירסא איט סעיז לייק דיס. עניוועיס איט סעיז, לוק איט אפ אין מסכת ידיים. נאו, ענד דאס איז די טענה פון די צדוקים. מארגענשטערן צו וואס? אה, און למשל הרב מארגענשטערן, יו האוו טו נאט קנאק מי אףף קאוז איי גאנא פארגעט די דזשאוקס דעט איים טרייאינג טו סעי. סאו, ענד הרב מארגענשטערן האט געמאכט א חתונה. צדיק, ס'שטייט וואס איך זאג, ס'שטייט נישט די הייליגע גט, ס'שטייט המושל עם משה. נאו. משה רבינו! הייליגע משה, ס'טייטש כדת משה וישראל, סאמווער איט סעיז משה אין די גט, איי דאנט רימעמבער ווער, ענד איטס די משה, דעטס די פוינט, איטס משה רבינו'ס גט, הייליגע גט, און דו שרייבסט א גוי'ס נאמען, אין יעדע אידישע גט שטייט די נאמען פון א גוי גמור, א רשע, א רוימישע, א איינער פון די עשיו'ס חברה. לייק יו נאו, אזוי ווי צבי מאיר מארגנשטערן, צבי מאיר די אדער גיי, צבי מאיר זילבערבערג סעיז דעט יו נאט אלאוד טו רייט אין א הייליגע אידישע ספר נאמבערס, איף יו רייט גוי'אישע נאמבערס אין א הייליגע אידישע ספר. נאו, יו האוו טו רייט אלף בית גימל, אנישט איז מאדערן. און אויך, יא, איטס וואן אוו היז טינגס, ענד דעטס אנלייק די הייליגע רבינו מנוח דעט סעד דזשאסט די אפאזיט, הי סעד דעט דעט אין אין דערס א סתירה האו וויטש וועי יו וואנט טו בי פרום, ביקאוז איט סעיז אין אין מסכת שקלים דערס מחלוקת תנאים, באט איין שיטה זאגט אז ס'איז געווען דריי קופות, ענד איט סעד אלפא ביתא גמא אן די קופות אוו די תרומות השקלים. אדער יש אומרים אלף בית גימל, זאגט די ראשונים, רבינו מנוח איי טינק איט סעיז, וויי דאס איט סעי אלפא ביתא גמא, וויי קענט דעי רייט אותיות? תירוץ איז, הייליגע אותיות נוצן פאר נאמבערס? גוי'אישע אותיות. סאו וויטש וועי? עניוועי, נאו, איטס יווניש. וויטש וואן איז הייליגער? אקעי, בקיצור, אדער אזוי ווי רבי אפרים האגענשטיין האט געמאכט א חתונה, און ער האט. ער האט, די חתונה וואס אין אין א פלעיס ביי די אין נתבג אין די עירפארט, און דארט איז דא עפעס א פענסי זאל, יא, באט די קבלת פנים הי דידנט מעיק דער, ושמעתי כמה פירושים סיי על פי פשט און סיי על פי סוד, וויי די קבלת פנים וואס אין א דיפרענט פלעיס אין בני ברק, אקעי, סאו על פי פשט איז די פשט דעט אווער דער אין די אין די שדה תעופה דעי דאנט לעט יו מעיק סטענד אוטסייד א לאט אוו פיפל ביקאוז איטס די וואר, די משרד ה וואטס איט קאלד די פיקוד העורף דאזענט לעט מעיק ביג אסיפות אינדרויסן, אינעווייניג שטערט זיי נישט באט אינדרויסן באדערט דעם, סאו דעי ווער נאט אלאוד טו, און נישט לעגאל, דארט איז א לעגאלע פלאץ סאו דעי העד טו גאו אין עפעס א חסידישע פלאץ דעט דאזענט קעיר, רייט? דעטס על פי פשט, על דרך הפשט, אקעי. על פי סוד האב איך געהערט אז ס'דא א אנדערע פשט בכלל, דער רבי מיינט נישט דאס, דער רבי מיינט עפעס אנדערש, דער רבי מיינט ווייל ווען מ'שרייבט א כתובה שרייבט מען דאך פה די שטאט, און אויב ס'וואלט געווען אין בן גוריון וואלט דאך געשטאנען דער רשע בן גוריון אין א הייליגע אידישע כתובה, פה, און ביי די וועי איטס ווערי פאני, איי ליסטענד טו א דיפרענט רבי'שע כתובה שטייט פה קרית שדה התעופה בן גוריון, ס'מאכט נישט קיין סענס, געגאנגען אין בני ברק דארט איז. דאס איז די טענה. איטס נאט קאלד דעט. אקעי. סאו עניוועיס דאס איז די טענה אויף די צדוקים. די צדוקים טענה'ן וואס איז דאס אז מען שרייבט שם המושל און משה וגט. זאגט די האבן די פרושים געענטפערט נו וואטס די ענסער יואלי וואס האבן די פרושים געזאגט וואטס דער תירוץ? דעי העד א גרעיט תירוץ נאו ריעד דער תירוץ. מקובלין עליך צדוקי גלילי שאתם כותבין את המושל עם השם בדף. נאו נאו דעטס ביפאר דעט. יא. וואטס דער תירוץ? וואס איז די תירוץ פון די צדוק? וואס ענטפערט מען זיי? ויאמר פרעה מי ה' את אשר אשמע בקולו ואשלח את ישראל. נו, זיי מסביר, וואס איז די תירוץ פון ענטפערן די צדוקים? ווער איז דיס גמרא? א משנה אין ידיים. וואט איז די, וואט איז די משנה, וואט דיד די צדוק, וואט דיד די פרושים ענסער די צדוקים? נו. מקדימים שם פרעה לשם השם. דעי סעד דעט יו אר תורה, דו ביסט דאך א תורה איד, רייט? דו גייסט דאך נישט מיט די חכמים וואס שרייבן גיטין מיט זייער תקנות, מען שרייבט פון אויבן, דו ביסט דאך א תורה שבכתב איד. לעטס אפען אפ יור תורה ענד סי וואט איט סעיז אין איט. און מען זאגט אין דיין תורה שטייט פרעה הרשע'ס נאמען פאר דער אייבערשטער'ס נאמען, נישט נאר דעם, ס'שטייט פרעה'ס לשון, פרעה הרשע'ס כפירה מיט קשיות מיט שטותים, אין די זעלבע פעידזש ווי ס'שטייט השם. ויאמר פרעה מי השם, דעטס די פסוק דעט הי ברינגס, רייט? פרעה האט געזאגט ווער איז דער אייבערשטער, דאס שטייט אין דיין הייליגע תורה, אהא, אבער אונז מעגן נישט שרייבען אין די גט שם המושל? דעטס וואט איט סעיז אין די משנה. דעטס וואט איי טאלד יו, אתם ביקאוז יור תורה ווייל דעטס האו דעי יוזט טו קאונט טיים, דער וואזנט א דיפרענט וועי אוו קאונטינג יערס. לשנת במלך פלוני, שטייט מסכת ראש השנה. יא. סא רבותי, וואט איז יור פשט? ער זאגט אז גאנץ תורה שבכתב, א שאלה ווער עס האט געשריבן, יא געשריבן, נישט געשריבן, דזשעי פי, וואטעווער. נו און? ביקורת המקרא, זאגט ער, ביקורת המקרא, דו זאגסט אז דאס איז תורה מסיני, און דו זאגסט עס איז א פראבלעם ביקורת המקרא צו תורה מסיני, תורה מסיני איז תורה שבעל פה זאגט ער. נו. במילא, יא, תורה ש... תורה ש... תורה מסיני איז תורה שבעל פה, די חכמים זיי זענען תורה מסיני. אקעי. זיי זאגן אז דאס איז תורה מסיני. זייער גוט זייער גוט אבער וואטס טאקע די תירוץ? לאמיר לעטס גאו בעק. יו דזשאסט סעד אין יו. דאס איז נישט קיין תירוץ צו זאגן אין דיך, אקעי? דאס איז אלעמאל, דאס הייסט, האו איז איט קאלד אין ענגליש? וואטאבאוטיזם, אקעי? דיס דאזענט ענסער די קוועשאן, וואט אבאוט יו? שכוח. איז יעצט צוויי קשיות. איי אנדערסטענד, יא, דעטס וואט איי סעד, דעטס די פשט אין וויי איט סעיז אתם. אבער זייער גוט, האסט נישט פארענטפערט אבער גארנישט, וואס איז טאקע די פשט? און האו איז סופאוזד טו, האו איז, וויאזוי, וואס איז די שייכות? ער זאגט דו טוסט ערגער, סאו? אקעי, וואטס טאקע פשט? האו דו יו רייט א גוי'אישע, אסאך א גרעסער, ווייסט וואס, כ'האב א גרעסערע קשיא, וואס איז פשט אז די תורה שטייט אזעלכע אפיקורסות, און נישט אזוי ווי ער זאגט, השם ומושל און מיט פרעה בדף, און נאך השם פאר משה, פאר פרעה פאר השם. רייט? וואס איז די תירוץ? זאגט די הייליגע חתם סופר אזוי. הייליגע חתם סופר זאגט אזוי. איים טעלינג יו. איים טעלינג יו. הי טאלד מי דעט איי העוו טו בי מאר פרום. הייליגע חתם סופר זאגט. הייליגע חתם סופר זאגט אזוי. לעצטע וואך בין איך געווען אין שול שבת, און ס'איז געווען און ס'איז געווען, איך האב קיינמאל נישט חוזק געמאכט פון חתם סופר. נאכנישט פון די רמב"ן. איך האב געזאגט קען פרעגן א קשיא. דרכה של תורה. און זאגן אז ער האט נישט פארשטאנען, אויך כדרכה של תורה. חס ושלום, כ'האב נאר מסביר געווען וואס איז די קשיא, דעטס קאלד א ווערי לאנג קשיא. אקעי, ליסן, די חתם סופר זאגט אזוי, וואס איז טאקע די פשט? אז מען שרייבט שם המושל בגט. זאגט די גמרא, מפני מה תקנו זמן בגיטין, כדי שלא יחפה על בת אחותו, שמא יחפה על בת אחותו, רייט? איף היז גאנא בי מזנה, יו גאנא סעי שי וואס דיווארסד ביפאר, ענד שיז סינס שיז בת אחותך, סאו יו גאנא יו גאנא טריי טו מעיק א פעיק גט, לכבוד דעם האט מען מתקן געווען אז מען קען נישט, אז מען דארף שרייבן די זמן, אז נישט איז נישט כשר, דעט וועי יו וואנט בי עיבל טו דו דעט. שטימט? שטימט, יא, וואס איז די פשט? יא, אין אנדערע ווערטער, ס'זענען דא פראבלעמס, ס'איז דא גרויסע קליפות, קליפת הזנות אויף די וועלט, ס'איז דא זנות אויף די וועלט, ס'איז אלע מיני רשעות, כדי זיך צו פראטעקטן פון די רשעות, וויאזוי פראטעקט מען זיך פון רשעות? אז מ'דארף אריינברענגען די רשעות אריין אין די קדושה אריין. ממילא, כדי זיך צו פראטעקטן פון די רשע וואס גייט מחפה זיין על בת אחותו, דארף מען טאקע שרייבן די גוי'אישע מושל, א אידישע מושל קומט אריין מיט א יחפה על בת אחותו, וואס האט עס מיט אידישקייט? ס'האט מיט גוי'אישקייט, די פראבלעם איז די גוי, רייט? די קליפה. נישט קיין ניין, סאו די חתם סופר סעיס דיס, כדי צו מתקן זיין די פראבלעם פון בת אחותו, דארף מען אריינברענגען די קליפה, מתקן זיין די קליפה, אזוי ווי ברוך המן, איט סעיז אין די חתם סופר, די חתם סופר יוזעס קבלה לענגווידזש, איך האב נייעס פאר ענק, חתם סופר על התורה, פרשת וארא שטייט דאס. אקעי, און און זאגט. חתם סופר, ממילא שטימט זייער גוט וואס די פרושים ענטפערן זיי, אז מיט דאס ודבר זה מתורת משה רבינו למדנו, ווי זעט מען אז מען דארף אריינברענגען אין די הייליגע תורה שרייבן אפיקורסים מיט רשעים כדי זיי צו מתקן זיין, טאקע פון די תורה, פארוואס שטייט אין תורה משה פרעה'ס שטותים? ווייל מ'זאל זיך מתגבר זיין אויף פרעה, כדי מתקן זיין די קליפת פרעה, אדער זיך מתגבר זיין אויף אים, דאס שרייבט מען אין די תורה, זעלבע זאך כדי זיך מתגבר זיין אויף דיין קליפה פון בת אחותו, דארף מען שרייבן די מושל בגט, שטייט די הייליגע חתם סופר. איים טעלינג יו, דו גלייבסט מיך נישט, איך גיי עס דיך ווייזן וועסטו זען. וואס איז די פוינט? די פוינט איז אזוי, זייער טיף חתם סופר. די פוינט איז. אז כדי צו פארשטיין עפעס, כדי צו מברר זיין די קדושה, יא, סעים טינג, דארף מען אריינברענגען אסאך אפיקורסות, כדי זיי מתקן צו זיין, אז און ווער ס'זאגט אנדערש איז א צדוקי וואס גלייבט נישט אין די כח פון די חכמים. דו כאפסט? דאס זאגט חתם סופר. איך זאג עס. דו ווילסט מחפה זיין אויף בת אחותך אפשר? דו האסט מחפה געווען ביז היינט, דו האסט געזאגט משם המפורש, יעצט זאגסטו עס ארויס. ס'איז דאך חתם סופר, אז ס'שטייט חתם סופר מעג איך זיכער. ס'שטייט דאך חתם סופר, און איטס א ווערי טיפע ווארט, רייט? ווי אלרעדי לערנט לאסט יער ביי פרשת בא בשלח די סוגיא, אז יא, אז האבן געלערנט אז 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 משיח גייט נאר רעדן מיט אפיקורסים, ווייל די מאמינים דעי גלייבן וואטעווער יו טעל דעם, איטס נאט אינטערעסטינג, דאזענט פראוו עניטינג, יא שטייט עקזעקטלי. ווייל לפי פשט, די גאנצע תורה איז א דיאלאג מיט פרעה, מ'דארף קענען פרעגן און זאגן א גוטן תירוץ פאר פרעה'ס קשיא, מי השם איז א סיריעס קוועשאן, ס'איז אין די הייליגע תורה, שטייט נישט דארט קיין שטותים. סיריעס קוועשאן, מי השם? ווי די חסידישע רבי האט געזאגט, מיינע שאלות און דיינע שאלות שטייט מי נישט אין השם? די תורה. מי השם, אזוי דער רבי רבי יא, אויף עבירות האבן זיי עס געזאגט, יא. פרעה'ס קשיא שטייט אין די תורה, מי השם? סאו, רבותי, דו פארשטייסט? מי השם איז א סיריעס קוועשאן. יעצט, לאמיר גיין אביסל ווייטער. שטימט? דאס איז די חתם סופר. אקעי. יעצט גייט מען מקיים זיין חתם סופר. יעצט גייט מען גיין אביסל ווייטער, ניין, איך גיי ווייטער פון מיט די זעלבע ווארט. יעצט גייט מען גיין טיפער, אקעי? דעטס סטעפ וואן. יעצט קען מען גיין אביסל טיפער. יעצט קען מען פארשטיין אז ס'איז דא א גאנצע דיאלאג צווישן משה און פרעה לאורך די צען מכות, די גאנצע צען מכות איז שאלות ותשובות משה ופרעה. אגרות קודש ממשה לפרעה מפרעה למשה, דעטס וואט איט איז. און אונז לערנען נישט ריכטיג די רמב ם. די רמב ם, אוודאי נישט, פארוואס נישט? ווייל משה רבינו האט איינמאל גערעדט מיט די אידן, זיי זענען צוריק געקומען, זיי האבן געפרעגט א קשיא, צריך עיון, ירא ה' עליכם וישפוט אשר הבאשת את רוחנו, משה האט געזאגט א גוטע קשיא, לעטס גאו אסק השם, וישב משה אל ה' ויאמר, דער אייבערשטער האט געזאגט, קשיות? איך האב נישט קיין כח פאר קשיות, דו ווילסט קשיות? רעד מיט פרעה, ער וועט פרעגן אלע קשיות. וויי דו יו העוו טו מאכן זיך שמוציג פרעגן די קשיות? פרעה וועט פרעגן אלע קשיות, פארקערט, דיינע קשיות, דו ביסט דאך א פרומע איד, כ'וועל דיך אביסל אנשרעקן, וועסטו ווערן תשובה טון. פרעה לאזט זיך נישט, מיט פרעה דארף מען רעדן די קשיות. זייער גוט. דעט וואס די שמועס, עקזעקטלי. סאו, נאו, וואטס די קשיא? און דעטס וואט די רמב ם סעיז אין ספר איוב, אין פירוש אויף איוב אין חלק ג', אז כדי צו פארשטיין די דיאלאג פון איוב און זיינע חברים, דארף מען זיי זאגן אלע אסאך מאל די זעלבע זאך, מ'דארף זען וועלכע זאכן זיי זאגן אנדערש יעדע מאל, צו אנדערסטענד וואטס בעצם די שיטה, וואס איז די טעם. די זעלבע זאך ווען מ'לערנט די צען מכות, דארף מען לערנען יעדע מאל מ'איז מדייק עס צו זען, עספעשעלי איף יו העוו מיי חומש יו וויל בי עיבל איזי טו סי, יו בי עיבל טו סי דעט עווערי טיים דער איז אלוועיס בעק ענד פארט צווישן משה און פרעה, און יעדע מאל זאגט ער אנדערע זאכן, ער זאגט נישט די זעלבע זאך יעדע מאל, אונז זאגן עס איז דא אזוי א געוויסע סאמערי, יעדע מאל גייט דאונט לעט דאונט לעט די דזשוס גאו, וואטעווער ס'גייט דער ניגון וואס מ'לערנט אין פריימערי, באט דעטס נאט די טרו סטארי, די טרו סטארי איז דעט עווערי טיים דעי קעם אפ וויט ניו פשעטלעך. און עווערי וואן אוו דיס פשעטלעך וואס א גוד פשעטל, ס'איז געווען א עכטע קליפה וואס מ'האט געדארפט אריינברענגען אין די תורה עס צו צוברעכן און ווייזן אז ס'איז נישט ריכטיג, רייט? ענד נאט אנלי, און איטס ריעלי נאט אנלי פרעה העד דיס אלל דיס קשיות, משה גאט די קשיות, רייט? מיינסט אז סתם האט משה אויפגעוואקסן ביי פרעה? איז דאך די זעלבע זאך. נאר ס'שטייט פרעה. דעי אנדערסטוד איטש אדער זאגסטו. אוודאי. אנטיל די אנטיל דעי סטאפט אנדערסטענדינג איטש אדער אין פרשת בא. און דען ווי נאו דעט יעצט איז שוין בכלל נישט דא קיין שייכות. אז פרעה ווען זיי סטאפט אנדערסטענדינג איטש אדער דעטס ווען דעי ווענט אוט אוו מצרים. אז פרעה האט געזאגט פאר משה איף יו וויל נאטיס און דיס איז עקטשעלי ווערי אינטערעסטינג אז א גאנצע צייט איט מעיקס סענס די באוט אוו דעם דו כאפסט? כאפסט וואס גייט דא פאר? ניין מכות, 11 מכות ריעלי איף יו קאונט, ביי די וועי איי האלד דעט איי האלד דעט איז עלעווען מכות, באט איף יו קאונט אלל די עלעווען מכות אינקלודינג די תנין, וואס זענען די תנין? די שטעקן? ס'איז גארנישט? און? נישט קיין מכה? וואט דיפרענס שטייט אותותי אלה? אתן לכם מופת? מחר אעשה די זעלבע לשונות שטייט ביי אלע. נו וואס האט געטון די כינים? האט אויך גארנישט געטון. דאזענט סעי דעט אלל אוו דעם דיד טינגס, אנלי סאם אוו דעם איט סעיס דעט דעי דיד טינגס, בי מדייק. עניוועיס, איי דאנט נאו הו סעד דערס טען מכות, איטס א נייס ראונד נאמבער, די חכמים לייק ראונד טען נאמבערס, באט ס'איז אפשר ריעלי עלעווען מכות. בעיס טען איז גוי'איש. וואס? איי דאנט נאו, לוק אין מיי חומש, יו קענט סי דערס עלעווען מכות, איי אלמאסט ראוט איט בפירוש באט דען איי דיסיידעד, טראדישן. אידן זענען בעיס סעווען. זאל ער נאך האבן. די בעיס סעווען איז איז אין א אקעי יעצט רבותי רבותי. וואט איז די אדער מכה דען? באט נאו איים טרייענג טו סעי א שיעור אן די פרשה, דיס איז סטיל אפ טו די שיעור אן די פרשה, סאו נאו איי האוו טו סעי שיעור אן די רמב"ם. וואט די רמב"ם? אן די בוק? אן די בוק, וואטעווער איט איז. רבותי. די פרשה שטייט אז א גאנצע צייט משה און פרעה פארשטייען זיך זייער גוט, ער זאגט מי השם, זאגט משה, כ'וועל דיר ענטפערן, אה, ס'נישט קיין גוטע תירוץ, און הי טשעינדזשעס, הי דאזענט סעי די סעים ענסער טווייס, הי דאזענט סעי די סעים טינג אגעין, יעצט פארשטייסטו שוין? אה, נישט, פארשטייסט נישט? כ'האב שוין געזאגט מיילעך בידערמאן'ס ווערטל, באט ער האט עס נישט פארשטאנען, רייט? נו, וועלכע ווערטל? מעיבי איי דידנט נאו, ריפיט. האט ער געזאגט אז ער גייט נאר זאגן מיילעך בידערמאן תורות היינט. מיילעך בידערמאן זאגט בשם עפעס איינער, אמאל בין איך געווען ביי זיין ביי זיין סעודה שבת ביינאכט, און איך האב געהערט בערך פופצן מאל די תורה, סאו סינס דען איי רימעמבער איט פארעווער. הי סעיז, ס'איז געקומען א אינגערמאן צו צדיק פלוני, איי פארגעט נעימס, לייק אריסטאטל סעד איט דאזענט מעיק עני דיפרענס הו איט העפענד טו, סאם אינגערמאן טו סאם צדיק, קעים ענד טאלד הים, וואס איז א חילוק? ס'איז אלץ צדיקים. צדיקים צדיקים, אלץ צדיקים. ער האט מיך פארציילט ר', ער האט מיך פארציילט ר' ר' אברהם יצחק גרין אז ער האט געלערנט בעיון מאור עיניים, ס'איז אים אויסגעשטימען, ס'איז אים אויסגעקומען אז ס'איז דא עפעס א סתירה, די מאור עיניים, נישט א סתירה, א מחלוקת, מאור עיניים זאגט אזוי, די קדושת לוי זאגט אנדערש, ס'איז צוויי שיטות אין עבודת השם. און ער האט געטראפן איינמאל די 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 מחבר פון די מאור עיניים, די סקווער האבן ארויסגעגעבן א מאור עיניים, וואס לייק די ווערזשען דעט הי וואס יוזינג, האט מראה מקומות און איבערגעארבעט. ער האט געטראכט אז ער האט, מסתמא פארשטייט ער זיך מיט אים, סאו הי אינווייטעד הימסעלף טו הים. און ער געגאנגען און געוויזן די שטיקל, זעסט אז שטייט מאור עיניים אזוי, און קדושת לוי זאגט, און דער צדיק האט געזאגט, ס'איז אלץ צדיקים, וואס ווייס איך. וואס ווייס ס'איז אלץ צדיקים. ס'איז אלץ צדיקים, וואס איז א חילוק? און ס'איז געקומען א איד, צוריק צו ווי איך האלט, ס'איז געקומען א איד, ס'איז געקומען א איד, ס'איז געקומען א איד צו, קדושת לוי האט יא געדענקט, ס'איז געקומען א איד צו צדיק פלוני, און האט אים געזאגט, ער האט א קשיא, קשיא אין אמונה. ווייסט וואס די בארדיטשובער רב האט געזאגט ווען מ'האט געפרעגט די קשיא? קענסט די מעשה פון די בארדיטשובער רב? ער קען די מעשה פון ר' בונם. איך קען מאכן א ליקוט סיפורי צדיקים חסידים בענין קושיות באמונה, עס גייט האבן די אלע מעשות. אז איינמאל געקומען א איד צו די בארדיטשובער רב, בארדיטשוב איז געווען א גרויסע שטאט, ס'האט געווען אסאך משכילים אלסא, נאט אנלי אין ברסלב, יו נאו. ענד יא, איט וואס וואן אוו די ביגעסט שטעט אין אוקריין, די אידישע שטעט. ענד בארדיטשובער רב איז געקומען א משכיל און ער האט זיך שוין געגאנגען צו די אלע חכמי ישראל און האט זיך געדינגען מיט זיי און צוויי קשיות און היסטארי איך ווייס נישט און מסתמא ניין. היסטאגראפיע. בקיצור ער איז געקומען צום בארדיטשובער צום הייליגן בארדיטשובער רב און דער בארדיטשובער רב איז געשטאנען מיט זיין סידור'ל און האט זיך געדרייט און געקאכט און געדרייט אהער און געדרייט אהין און יענער האט אים פארגעזאגט פון אלע קשיות, ער איז שוין געווען ביי אלע רבנים, קיינער האט נישט פארענטפערט זיינע קשיות, און דער בארדיטשובער האט זיך מורא'דיג צופייערט כדרכו, און זיך געקאכט און זיך געדרייט אהער און אהין און אהין און אהער, און די גיי איז סטענדינג דער הי דאזענט נאו וואטס גאנא העפען, איז הי פיינעלי גאנא פיינד די תירוץ, אר היז גאנא סקריעם עט איט, ער דרייט זיך, און לייק עט וואן פוינט ער דרייט זיך נעבן יענע מענטש און ער גיבט אים א זאג, אפשר יא. דעטס אלל. אפשר יא אדער אפשר. אפשר יא. דעטס אלל. ויצא ונהיה בעל תשובה און א גרעין גרעין כ'ווייס נישט נישט קיין אהנונג וואס איך רעד. עניוועי, ס'איז א מורא'דיגע סטארי. איטס א ביוטיפול סטארי. נאו, דיס איז נאט א מיילעך בידערמאן סטארי. דיס איז א ביוטיפול סטארי דעט איי האלד אוו ווערי מאטש. אפשר יא. וואס אפשר יא? אפשר ביסטו גערעכט מיינסטו צו זאגן. יא, אפשר איז יא דא א גאט, אפשר, איך זאג נישט גארנישט, יו אר ווערי שור אוו יורסעלף, אפשר, מאכט זיך נאר, ספק איז אפשר, יא, שוין, דעטס אלל. איי סא, איי סא א סטארי אלסא, איך האב דיך זאגן נאך א, נאט סאו דאוט, איט דידנט סאו דאוט, דאוט איז א בעד טינג, הי קריעטעד אפ, צדיק, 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 הי קריעטעד אפענעס. דו פארשטייסט זיך צו דינגען קריעטס קלאוזנעס, הי קריעטעד אפענעס, דו האסט אסאך קשיות, עס קען אויך דא זיין אז, דעטס אלל, איך זאג נישט גארנישט, איך ווייס נישט, איך האב דיר עפעס א תירוץ, איך ווייס נישט, אפשר יא. ס'איז געווען אויכעט א איד, לייק אין די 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 פארציילט איך האב געזען אין אז ס'איז געווען א איד ביי עפעס א בחור איז אה אי'ל טעל יו די סטארי, דאס איז געווען א בחור וואס איז געקומען צו עפעס א צדיק גדול אחד, גדול אחד דאס איז אנדערש ווי א צדיק, א גדול אחד, און ס'איז א דיפרענט קאנצעפט, און ער האט אים געזאגט דער בחור אז ער האט זיך געטראפן מיט עפעס א עפעס א עפעס א דער איז א בחור דעט ווארקס וויט הים, ער ביקעים אינגאנצן פריי, און אזוי פריי אז. ער וויל חתונה האבן מיט א גוי'טע, און ער ארבעט מיט פרייע אידן דארט, און אפילו זיי זענען מורא'דיג ברוגז אויף דעם, זיי ווייסן נישט וואס צו טון. סאו, ועד שהגיע לגדול זה, און דער גדול האט עפעס געדענקט דעם בחור פון ווען א אינגל, סאמטינג. און ער האט געזאגט, קאסט נישט קיין געלט. ער וויל ווערן זייער עמי אדער ער וויל ער וויל נאר חתונה האבן מיט איר? אקעי, איך ווייס נישט, דאס איז א אנדערע חקירה, איך זאג דיך א מעשה וואס איז געווען. אקעי, און ניין, ס'איז געווען א גוי'טע. ווען איך זאג גוי'טע מיין איך א גוי'טע. יעצט, איז זי געקומען צו דעם גדול, און דער גדול האט געזאגט, צדיק'ל, דער איז א האול סטארי וויי הי קעים טו דעט גדול, און וואס האט ער געהאט מיט דעם, נישט קיין חילוק. און דער גדול האט געזאגט, צדיק'ל, וואס איז די, וואס איז די, וואס איז די, ווי לאנג ביסטו שוין פריי? זאגט ער, דריי פערטל יאר. יא, דריי פערטל יאר. אקעי, אין די דריי פערטל יאר, וויפיל מאל האסטו געטראכט אז אפשר גייסטו צוריק ווערן פרום? זאגט דריי מאל. Wow, he remembers. יא, איין מאל. אה, ביסט דאך ממש א צדיק, האסט געהאט דריי הרהורי תשובה אין איין יאר. במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. סאו פאר דריי מינוט די יאר ביסטו געווען א גרעסערע איד ווי מיך. איך בין א גדול, דו ביסט געווען גרעסער. עד כאן אהיים געגאנגען. פארשטייט זיך האט נישט חתונה געהאט מיט די גוי, פארשטייט שוין די רעסט פון די מעשה. איז געווען א אנדערע מעשה, איי דאנט נאו, מיט אלל דיס, די פנחס גאר. ענק זאלן הערן די אלע מעשות, יעדע איינע פון זיי איז א גאנצע פילאזאפיע. די הייליגע ר' פנחס גארליצער האט געזאגט, איים טעלינג יו ווערי מעטשור טינגס. דיז אר נאט אפיקורסישע סטאריס, דיז אר אמעזינג סטאריס. ר' פנחס, ר' פנחס גארליצער האט געזאגט אז ער האלט אז ער טאר זיך נישט האלטן גרויס פון קיין שום איד. גרעסער פון קיין שום איד. ניין ניין אזוי ליב. טאר זיך נישט האלטן גרעסער פון קיין שום איד. רבותי. טאר זיך האלטן, ענד דיס איז אלל קאנעקטינג די סעים סטארי, ווער גאנא געט בעק טו מיילעך'ס סטארי, ענד דען ווער גאנא געט בעק טו עקספלעינינג האו האו איט אלל קאנעקטס. קענסט אראפגיין ביז שאול תחתית און שפעטער צוריק ארויפקומען. ווער ס'גייט אוועק אינמיטן. ס'איז פאני די, דו זאגסט אויף א ווידיאו אלעס, כ'דענק. יעצט, כל מעשיך, כל מעשיך. יעצט, איז געווען א איד, וואס דער ר' פנחס גארליצער האט געזאגט, ער האט פרוף אז מ'דארף ליב האבן יעדע איינער אפילו די גרעסטע רשע, אקעי? די גרעסטע רשע. ווייל אונז האלטן זיך אלס וואוילע אינגעלייט. אבער ער זאגט ער האט גערעדט אמאל מיט א רשע, זעט אויס ער האט אויך געווען קיוריעס. וואס איז געווען יענעמ'ס רשעות? א נואף אזא. עס איז געווען אין עניני אהבת ישראל. און צופיל, צופיל אהבת ישראל. און ער האט געפרעגט פאר יענעם, הער אויס, הער אויס, ער זאגט יענעם האט אים פארציילט, בשיח לפי תומו, נישט בתור דרך תשובה, ער האט אים פארציילט אז ער האט געהאט עפעס א, עפעס א אשה אחת שאהבה אותה מאוד מאוד, והוא אהב אותה, און איך זאג דיך א מעשה פון ר' פנחס'ל קאריצער, אקעי? און און זיי האבן זיך געטון וואס זיי האבן געטון, און נאכדעם, ניין ניין, עפעס א גוי, אשת איש, וואס איז א חילוק, איך ווייס נישט פונקטליך, עפעס וואס מ'טאר נישט, אקעי? און און ער זאגט, איך זאל דיך א מעשה פון ר' פנחס'ל קאריצער, ר' פנחס'ל קאריצער האט געזאגט אז דער איד האט אים פארציילט אז נאכדעם האט ער זיך געפילט, א מעשה שוין, האט ער זיך געפילט מורא'דיג שלעכט, באט נאך אלץ האט ער ליב געהאט. אזוי פאר אכט יאר האט ער זיך געמוטשעט, האט יא ליב, שפעטער נאך אכט יאר איז ער צוריק געגאנגען. נאכאמאל געטון די זעלבע זאך. אה, ער האט געהאט הרהורי תשובה פאר אכט יאר. זאגט ר' פנחס'ל קאריצער, דו האסט אמאל געהאט פאר אכט יאר א נסיון וואס האסט זיך עומד געווען? דו קוקסט אן, יענער איז דער שייגעץ, ער קומט קוים וואס מ'געט אים א מנין, העלא, דו ביסט א לץ, דו האסט גארנישט געטון אין דיין לעבן. יענער יונגערמאן, פאר אכט יאר האט ער זיך געשלאגן, יעדן טאג האט ער אויפגעשטאנען ער וויל גיין, אקעי, היינט, ווייסטו וואס, נישט היינט, אפשר מארגן, מ'האט אים געשיקט א מעסעדזש, איז דאך א צדיק, אסאך א גרעסערע צדיק ווי דיך. אזוי שטייט אין ספר הקדוש אמרי פנחס. דער מיילעך זאגט, מיילעך זאגט עפעס נישט די מעשה. אבער וועלכע מעשה זאגט מיילעך יא? אז ס'איז געווען, אז ס'איז געווען א איד געקומען צו רבי אלכסנדר, די ישמח ישראל, ס'איז געווען א אינגערמאן געקומען צו ישמח ישראל פון אלכסנדר, און און האט אים געזאגט ער האט קשיות אין אמונה. האט אים די ישמח ישראל געזאגט אז פרעה האט אויך געהאט קשיות. און וואס האט אים דער אייבערשטער געזאגט? א קשיא, א מכה. און וכך הוה, יעדע מאל די אינגערמאן האט זיך דערמאנט א קשיא האט ער געכאפט מכות, כ'ווייס נישט וואס איז געשען. הלוואי איך האב כאפ מכות ווען ער געהאט עפעס א בליסטער וואס יעדע מאל, הער אויס, הער אויס, ער געהאט עפעס א בליסטער יענער. ער געהאט עפעס א בליסטער, דו זאגסט עפעס באט יעצט רעד נישט וועגן דעם. ער געהאט עפעס א בליסטער, און יעדע מאל וואס ער האט געהאט א קשיא האט זיך די בליסטער אויפגעוועקט. איך ווייס נישט. אזוי זיך האב איך זיך פארגעשטעלט ווען איך האב געהערט די מעשה. אקעי ס'מאכט סענס ווייל פון סטרעס קען קען מען, יעצט זאג איך אריין מיין מיסטישע פשט. פון סטרעס קען די בליסטער זיך ארויסקומען. נישט די מכות רעד איך, איך רעד פון עכטן. כינעם אן. יעצט זאג איך דיר, רבותי צוריק צום חתם סופר, יעצט גייט מען מקשר זיין די חתם סופר מיט די ישמח ישראל. דעיר בעיסיקלי סעינג די סעים טינג, יו דזשאסט דידנט אנדערסטענד מיילעך. מיילעך האט געמיינט אז א קשיא א מכה מיינט צו זאגן אז אינסטעד פון פארענטפערן די קשיות דארף מען סתם געבן פעטש ביז יענער זאל אויפהערן צו פרעגן די קשיות. ריעלי היז סעינג א מאטש טיפערע ווארט, היז סעינג דעט קשיות און מכות אר די סעים טינג, יעדע מכה איז א שטיקל תירוץ, א שטיקל טענה, איז טענה איז אנדערש, יעדער שטעלט צענמאל די זעלבע מכה, יענער אינגערמאן האט געהאט די זעלבע מכה, איטס יוסלעס. ביידע געהאט יעדע מאל אנדערע, ס'איז געווען א טענה, געהאט א סברה, מ'איז שוין געגאנגען צוריק געענטפערט צו אים. נאכאמאל, יעדע מאל איז געווען א גאנצע דיאלאג און מ'דארף קענען לערנען און פארשטיין וואס איז די קשיא און וואס איז די תירוץ יעדע מאל. און דאס מיינט די מכה, א מכה א קשיא, איך זאג הוא אמר הקשיא המכה ואני אומר המכה הקשיא. דאס איז די סוד פון די עשר מכות וואס שטייט אין שפת אמת, אז פון די עשר מכות ווערט עשרת הדיברות, ווייסט דאך. אקעי. טישער אים, סאמאן סעד. אוודאי איז דא 11 דיברות, יו נעווער קאונטעד, אוו קאורס. ס'שטימט, דאס איז קעגן אנכי. יעצט. וואט? סאו, וואט דיד איי וואנט טו סעי אבאוט אלל אוו דיס? איך זאג דברים פשוטים, דברים פשוטים, איך זאג דברים פשוטים. יעצט צוריק צו, צוריק צו אונז האלטן. דאס איז סאם סייד טרעקס, באט ס'איז א פשוטע, פשוטע שיעור היינט. סאו יעצט קומען מיר צוריק צו דאס, אז יעדע מאל איז דא א אנדערע קשיא. און ביז יעצט, ביז פרשת בהר, האבן זיך משה מיט פרעה פונקט גוט פארשטאנען, יעדער האט פארשטאנען וואס די קשיא איז און וואס די תירוץ איז פאר דעם. נעקסט טיים ווען משה איז צוריק קומט ער נישט זאגט, דו משוגענער, נעקסט מאל, איך גלייב דיך שוין נישט. קיינמאל נישט געזאגט דאס, האסט באמערקט? אפטער די פאורט טיים, דיס איז די דעפינישן אוו אינסעניטי, רייט? די פערטע מאל האט משה געזאגט, ווייסט וואס יא, מיר דאווענען נאכאמאל, העלא, דארף מען מער נישט. ווי זאגט בן גביר, יעצט פלאץ, זאל ער פלאצן ביז ער קומט צוריק, וואס איז דאס? נאכאמאל, נאכאמאל. וואטס ראנג וויט די גיי? דאס איז דאך דאס נאכאמאל, נאך צוויי מאל, נאך פיר מאל וואס פרעה זאגט ליגנט, וויפיל מאל דארף, וויפיל מאל נעמט עס אז ער זאל כאפן אז ער איז א ליגנער דער פרעה? פארוואס האט ער נישט געזאגט די מאל איך דאווען נישט, איך וועל קודם ארויסגיין נאכדעם וועט מען דאווענען, נישט איינגעפאלן די גאונות? קיינמאל נישט? לייק עווערי סטופיד נעגאושיעטער פיגערס דעט אוט, עט סאם פוינט מען געבט נישט פארדעם די טשעק, יא קודם מוזטו לאזן נאכדעם. פון די היקש לב פרעה איז אז משה רבינו לאזט זיך. טרו, טרו, איי וואס טינקינג וועגן דעם די אייבערשטער די אייבערשטער די אייבערשטער האט אים פאראויס געזאגט זאלסט וויסן אז ס'איז א פלאן, מ'דארף אזוי טון. פארוואס איז עס א פלאן? ווייל יעדע איינע פון זיי איז א גוטע קשיא, און מ'דארף קענען פארענטפערן אלע קשיות, נישט גענוג צו זאגן מכות. נאו, יו קוד סעי לייק דעט, באט יו קוד אלסא סעי דעט משה רבינו האט געהאלטן, ניין, ער האט קאנווינסט משה רבינו יעדע מאל, הער אויס, הער אויס, פרעה האט יעדע מאל קאנווינסט משה רבינו אז עס קומט זיך נישט די אידן ס'איז נאכנישט די צייט ארויסצוגיין, באלאנגט נישט ארויסצוגיין. ביי די וועי, איף יו נאטיס סאמטיימס הי דידנט סעי ער גייט ארויסשיקן, דו ווייסט, איינמאל האט ער געזאגט ביי ברד, האט ער געזאגט איך האב געזינדיגט, איך טו תשובה, נישט געזאגט איך גיי וואס ער גייט טון. די נעקסטע מאל שטייט טאקע נישט, און יו נאטיס די נעקסטע מאל ביי פאר ברד פאר ביי שחין שטייט סך הכל פרעה האט געזאגט וישם אל הרכים אבות הזה ביי שחין זאגט נישט ער זאגט נישט אז ער גייט ארויס שיקן די אידן אין אדער ווארדס יומענעטעריען קען נישט אזעלכע מכות כ'גיי נישט זאגט נישט גארנישט צו. פרי פרי פאלעסטיין. און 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 משה האט געהאלפן. און אזוי ווייטער, איך זאג דיך נאר אפאר דוגמאות, מ'קען זען קלאר אז ס'איז דא א שטיק א דיאלאג, און אויף וואס ער זאגט, און נעקסטע מאל שטייט ויוסף לחטוא, ס'שטייט נישט אז נישט שלח, ס'איז עפעס א נייע זאך, איך זאג חטאתי, אה, ביסט יא א חוטא, ביסט נישט קיין חוטא, ס'איז א נייע שמועס, עווערי עווערי פיו מכות דער'ס ניו שמועסן גאוינג אן, יו'ל נאטיס דעט דעי טשעינדזש סאבדזשעקט, ס'איז נאט די סעים סאבדזשעקט די האול טיים. יעצט איינע פון די סאבדזשעקטס איז, דאס איז בעצם די קשיא וואס משה רבינו אליינס האט געהאט, וויטש איז, וואס גייט דא פאר? פארוואס מאכט מען אזויפיל מכות? דאס איז אליין באמת א קשיא. און איינמאל אין פרשת בא, אנהייב פרשת בא, די ערשטע מאל, פירסט טיים, הייבט, זאגט אים דער אייבערשטער, דאס עט דיס פוינט זעט אויס משה רבינו האט שוין יא געטראכט, גענוג, איך גיי מער נישט צוריק. והא ראיה, די נעקסטע מאל ער איז שוין נישט צוריק געגאנגען טאקע נאכדעם, רייט? משה האט געזאגט, דאס איז די לעסט טיים איים טאלקינג טו יו. דו שיקסט אדער נישט? יא, און דער אייבערשטער האט האט זיך פארשטאנען מיט משה. וואס זאגט דער אייבערשטער? ויאמר ה' אל משה גלייך נאכדעם, עוד נגע אחד וישלח. יא יא, ביסט גערעכט, מען קען, ס'איז שוין די צייט מען זאל שיקן, יעצט איז נישט קיין, נישט קיין דיאלאג ענימאר, מען גייט שוין אדער יא שיקן אדער נישט שיקן, אדער שטארבן אלע מצרים. יא, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה א נייע חידוש, לא שמענו מעולם דעם חידוש. ער זאגט פאר משה, בא אל פרעה פארוואס? אוודאי הכבדתי את לבו, דאס ווייסט מען שוין פון פארדעם, נישט קיין נייעס, את לב עבדיו, א זאך וואס איז יעצט נתגלה געווארן ביי די וועי, ווייל די עבדי פרעה. איז א נייע שמועס וואס הייבט זיך דא אן, און זיי זאגן יא, זיי זאגן נישט, באלד גייען זיי שוין זאגן יא, ביזדערווייל זאגן זיי נישט, רייט? לעצטע וואך האבן זיי שוין געזאגט צוריק, צוריק, צוריק געברענגען משה, למעשה ווילן זיי נישט, אקעי. אבער, א נייע חידוש. למען שישו רצותי אלה באקומט זייער גוט. און נאך א זאך, ולמען, נאך א ריזן, נאך א זאך וואס גייט ארויס קומען פון דעם גאנצע זאך, תספר באזני בנך ובן בנך וכו'. יא? נייע פשט. נייע פשט אין די מכות. פארוואס האט גענומען אזוי לאנג פאר פרעה ארויסצולאזן די אידן? כדי עס זאל זיין א לאנגע מעשה, אז נישט וועט זיך די סדר ענדיגן 11 אזייגער. אזוי ברוך השם איז דא ביז דריי אזייגער צו שמועסן. פסוק מפורש. פון דעם וואס פון דעם לערנט מען זיך כל המרבה לספר, ווייל נישט די אייבערשטער אליינס האט געמאכט די מעשה לענגער, כדי עס זאל זיין א לענגערע מעשה. כ'מיין. יא. ער איז נישט אינטערעסירט, ער וויל כ'זאל זאגן רייז פיליזאפיע. איך טריי צו כאפן ווי ער גייט. נאך א תורה, נאך א מעשה. וואס איז שלעכט תורה'לעך? חזל זענען מרחיב די תורה אזוי ווי די בעלי תוס' זענען מרחיב די בבלי. רבותי, רבותי, די אדער וועי אראונד, באט יא, אוו קאורס. נאו. איך וויל מעמיק זיין, איך וויל מעמיק זיין, איך האב נאך צוואנציג מינוט צו רעדן. איך וויל מעמיק זיין אין דעם טייטש, אין דעם זאך. אונזער שיעור, אויב נישט איז נישט. אונזער שיעור איז צו מעמיק זיין אין דעם זאך, וואס איז דער פשט, למען תספר באזני בנך ובן בנך. ווערי אינטערעסטינג. און איך וויל זאגן א פשט. כ'ווייס נישט אויב ס'איז די אמת'דיגע פשט, אבער ס'איז א פשט. ביז יעצט האב איך געזאגט נאר אמת'דיגע פשטים, יעצט זאג איך א זאך צו קאנעקטן דעם שיעור צו די נעקסטע שיעור. און איך וויל זאגן א פשט, אזוי, ס'איז דא א זאך וואס הייסט היסטארי, ענק האבן געהערט דערפון? בהקדם, ויבן בהקדם. ניין, ס'ווענדט זיך וועלכע. ס'איז דא א ווארט וואס הייסט היסטאריע. יא, הרב קוק האט געזאגט אז היסטאריע מאכט הסתר יא, ענק ווייסן? אבער עכט היסטאריע איז טייטש מחקר, אויף גריכיש. עס קומט אויס א שלעכטע זאך, מחקר, יעדער איינער ווייסט א שלעכטע זאך. כ'ווייס נישט. יעצט. מחיקת רשעות. רבותי, רבותי. אונז רעדן וועגן די זאך וואס הייסט היסטאריע, און ס'דא זייער אסאך צו רעדן וועגן דעם, אבער איך וויל קודם רעדן וועגן די זאך וואס איז נוגע צו די פרשה, נאכדעם קען מען רעדן מער בכללות. ס'דא זייער אסאך, ווען מענטשן זאגן די ווארט היסטאריע, היסטארי, קען זיי מיינען זייער אסאך זאכן. ס'דא זייער אנדערע סאך אנדערע זאכן וואס מ'קען מיינען פון דעם. איין זאך איז וואס אונז רעדן כסדר, וואס אונז גייען נישט יעצט קענען אנקומען צו רעדן וועגן דעם, אז ס'מיינט אז די וועג צו פארשטיין זאכן, צו פארשטיין וויאזוי זיי זענען געווארן וואס זיי זענען, אינסטעד פון פארשטיין וואס זיי זענען. האסט פארשטאנען? דערס טו וועיס אוו עקספלעינינג טינגס, לעטס דזשאסט סעי איט סאו יו שוד נאו די דעפינישן, רייט? האו דו יו עקספלעין א שטיקל קוגל? איין וועג איז צו ענטפערן מסביר זיין וואס איז א שטיקל קוגל. שטיקל קוגל איז אזא מין מאכל וואס מען עסט שבת קודש ווייל משה רבינו האט געזאגט. דאס איז די דעפינישן. אנישט איז נישט קוגל ס'איז סתם א קעיק א פיי. וואס איז די חילוק פון קוגל און פיי? קוגל איז א מאכל וואס אידן עסן שבת און פיי איז א זאך וואס גוים פרעסן. רייט? ווערי סיריעס דעפינישן. דעמאלטס פרעסן זיי. פיין פיין, ס'אויך א ענין. אבער קוגל איז א מאכל וואס אידן עסן שבת לכבוד שבת. דאס איז די טייטש קוגל. איטס פארט אוו די דעפינישן אוו קוגל. אדערווייז איטס נאט קוגל. אויב מ'עסט עס דאנערשטאג איז עס כעין נסמך, אבער ס'איז נישט קיין עכט קוגל. קוגל. ס'איז בעיקר שבת אין די וואכן. יא, וואטעווער. ניין ניין איך מיין זייער ערנסט. דאס איז נאר אלס משלים מ'זאל לאכן אבער ס'איז א ערנסטע ווארט. א צווייטער קען זאגן קוגל, וועל איי קען איווען טאלק אבאוט די משל, רייט? וואס וועגן די דעפינישן, כ'גיי זאגן קוגל די טייטש אז אמאליגע צייטן, אמאל איך בין געווען ביי מיך אין קראון הייטס, איך האב געוואוינט, פלעגט קומען פארשידענע אינטערעסאנטע געסט, יעצט וואוין איך אין האוועל, ס'נישטא קיינער דרייט זיך נישט דארט קיין איין אינטערעסאנטע ברענג, אבער דעמאלטס, ענק קענען קומען איך האב פלאץ, איך האב א עקסטערע בעדרום, יעדער איינער איז אינווייטעד פאר שבת, ווער ס'וויל ביי מיך אינדערהיים, אפילו יעדער איינער אויף איינמאל, דינגען א גאנצע הויז, מאכן א שבת, אם ירצה השם, דאס איז די אינוויטעישאן, ס'דא א בית מדרש אוודאי, כ'האב א גאראדזש, כ'האב א וואס? מוצאי שבת האסטו א פראגראם? כ'בין דארטן די וואך מוצאי שבת. קום, קום אריבער פאר שור. כ'בין אינדערהיים, עז פאר עז איי נאו. די באסעס גייען ארויספארן. כ'האב א מלוה מלכה יעדע מוצאי שבת מיט מיינע קינדער, קענסט קומען, כ'פארצייל שטותים דעמאלטס. יעצט? יעצט זאג איך ערנסטע תורות. סאו, סאו רבותי, איך האלט אינמיטן עפעס זאגן, ס'איז געקומען צו זיך א מענטש, איך פארצייל די משל פון די קוגל. עווריטינג איי רימיינד מייסעלף אוו סאטש א גוד משל, ס'איז א שאד איי שוד סעל די קאנצעפט, איך לערן די משל, יו אנדערסטענד די נמשל ביי יורסעלף. און ס'איז געווען ביי מיך אין קראון הייטס א איד, וואו, ס'איז געווען ביי מיך אין קראון הייטס א איד, געקומען ביי מיך שבת, און איך האב אים געפרעגט מה מעשיך, ויאמר אליהם מה מעשיך, יא מ'לערנט פון די תורה אז דאס דארף מען פרעגן א מענטש ווען מ'טרעפט אים, מה מעשיך? וענה לי, חוקר קוגל אנכי, הנקרא קוגלאלעדזשי. טרו סטארי. האב איך אים געפרעגט, וואס איז דאס קוגלאלעדזשי? האט ער מיך געגעבן א גאנצע שיעור, דו ווייסט וואס איז קוגל? קוגל איז אז אין דזשערמעני אין די מידל עיזשעס איז געווען עפעס א סארט טאפ, און די אידן האבן געהאט עפעס א סארט עניות, ממילא האבן זיי געלייגט די עסן אין עפעס א סארט טאפ, און די בעקער און עפעס א גאנצע מעשה, בקיצור וועגן דעם עסטו קוגל שבת. אקעי, איי דאנט רימעמבער די רעסט אוו די דיטעילס, איט וואס פראבעבלי מאר פארט אוו די סטארי דעט וואס נאט ווערי אינטערעסטינג טו מי. באט נאו די פוינט איז, אז דאס, אז דאס, דאס איז א אנדערע סארט פשט אין קוגל, רייט? אינסטעד פון זאגן אז קוגל איז א הייליג מאכל וואס אידן עסן שבת קודש, איז קוגל עפעס א זאך וואס מען האט ערפינדן אין גערמאניע אין זמן איך ווייס נישט וואס, און שפעטער האט מען עס געטוישט, שפעטער האט מען עס אנגעהויבן צו מאכן אין א בעקעלע, און שפעטער פארקויפט מען עס אין דארט אין די סופערמארקעט פאר אסאך געלט, פאר אפאר שטיקלעך קארטאפל פאר צוואנציג דאלער, ס'איז א מין ריפ אףף דאס. על כל פנים, מאכט סענס? קארטאפל? נישטא אזא מין זאך ווי א ריפ אףף. וואס דו צאלסט דאס איז גוטשי איז נישט קיין ריפ אףף. אקעי על כל פנים, יו אנדערסטענד די דיפרענס אין דיס טו טעאריס? און פילאסאפיש די חילוק איז איינער זאגט וואס ס'איז, און דאס האלט ער דאס הייסט פארשטיין, קוגל איז דאס, און א צווייטער זאגט ווי אזוי ס'איז געווארן וואס ס'איז, אינסטעד אוו סעיאינג א סטארי וואס עס בלייבט אזוי ווי ס'איז וואס ס'איז, דאזענט טשעינדזש, ס'איז קען זיין ס'איז כדי א שטיקל קארטאפל זאל ווערן דאס, דארף די קארטאפל זיך טשעינדזשן, אבער קוגל איז א זאך וואס טשעינדזשט זיך נישט, די קאנצעפט קוגל, די צורת הקוגל. קען אינסטעד פון דעם זאגן ס'נישטא אזא זאך קוגל, די הייליגע מאכל, וואס האקסטו אין קאפ אריין, דו מיינסט אז ר' מרדכי נדבורנא האט געוואוסט וואס ער האט גערעדט, ער האט געזאגט אז משה רבינו האט געגעסן קארטאפל קוגל, סתם געזאגט. קוגל איז א זאך וואס ס'איז א גאנצע היסטאריע וויאזוי ס'איז געווארן די קוגל, אין אנדערע סענס ס'איז נישטא קיין מהות קוגל, ס'איז דא א מעשה וויאזוי ס'איז ווערט קוגל, דאס הייסט היסטאריע, דאס איז די עיקר מובן פון היסטאריע וואס אונז לערנען כסדר, און וואס אונז זענען מחולק מיט, אדער אונז טרייען צו מסביר זיין עטליעסט פארוואס ס'איז נישט די איינציגסטע וועג צו פארשטיין, עס איז נישט א גוטע וועג צו פארשטיין, פארוואס ווייל איטס מיסינג די פוינט. ר' מרדכי נדבורנא'ס דזשאוק איז מער קרוב לאמת ווי יענע מענטש'ס טרוט. שטימט? שטימט? ר' מרדכי נדבורנא, איך האב געזאגט, ר' מרדכי נדבורנא האט געזאגט אז לאקשן קוגל איז מדאורייתא און קארטאפל קוגל מדרבנן אדער פארקערט, וויטשעווער, דאזענט מעיק עני דיפרענס. יא? און יענער איד האט געזאגט אז קוק, האסט נישט געוואוסט? און געווייסן וועגן דעם? סיריעסלי, די עולם אה, פוילישע, זיי ווייסן נישט די תורות. שוין. וועסט דיך אויסלערנען. אבער, און אוודאי ס'איז נישט ליטערלי טרו. און כביכול ס'איז א פאקט אז קוגל האט זיך ערפינדן אין א סערטען צייט. זייער פיין, אבער איך האב געפרעגט וועגן וואס איך וואלט געוואלט פארשטיין די דייטשע גוי וואס האט געמאכט די איד מאכן עפעס א סארט מאכל, דאס איז וואס איך האב געוואלט פארשטיין ווייל איך וויל פארשטיין קוגלאלאדזשי, דאס איז די ענין? קוגלאלאדזשי מיינט איך פארשטיין קוגל, קוגל איז די זאך וואס איך עס שבת, איך האב נישט געוואלט וויסן וויאזוי עס איז אנגעקומען דא, דאס איז זייער אינטערעסאנט, איך ווייס נישט אויב עס איז אפילו אינטערעסאנט. ס'איז נישט, ס'איז נישט, הער אויס, הער אויס, וואט, וואט מעיקס די קוגל קוגל איז וואט ראביי נאדווארנא סעד, ענד נאט וואט ראביי קוגלאלאדזשי סעד. דו יו אנדערסטענד? נאו, דעטס א עקזעמפל. איין מינוט, איין מינוט, ענק גיין, ענק גיין, ענק גיין, ענק גיין צו שנעל. רבותי, מורי ורבותי, ענק זאגן אז מען קען, מען קען, איך ווייס נישט, איך זאג דיך. רבותי, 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 דו זאגסט אז ס'דא אמאל וואס שטימט נישט די פשט, איך ווייס נישט, מ'וועט זען דעמאלטס. איך וועל דיך זאגן, די כלל איז אז מ'דארף גיין, מ'דארף כלל איז, די כלל איז בשעת חדוה חדוה, בשעת אבילות אבילות, יא? דאס שטימט זייער גוט, די שטיקל תורה מיט די קוגל, זיי העפי, מארגן וועסטו טרעפן א קשיא, וועסטו דעמאלטס זיין סעד, ווען ווי קראס דעט ברידזש ווען וויל געט טו איט, אזוי שטייט אין די הייליגע ספרים. אבער יעצט היינט האבן מיר יעצט א נייע התחלה. ר' נחמן. ר' נחמן. איך וויל נישט גארנישט! דו ביסט מיך חושד בכשרים. איך וויל רעדן וועגן קוגל. דעטס אלל. דו ווילסט וויסן וואס זילבערבערג האט געוואלט? איך וויל זאגן יעצט, מען דארף אלעמאל. צדיק רבי נחמן ברסלבער האט געזאגט, רבי נחמן ברסלבער האט געזאגט מען דארף יעדע יוד יעדן טאג אנהייבן פון פריש. אקעי, פאר דעם צאל איך נישט מיינע בילס, נעכטן גייט מיך אן. וואס איז דאס שיטת ברסלב? קום הער, קום הער, איך האלט אינמיטן א. וועגן דעם היסטערי איז וויכטיג, ווייל אויף היסטערי קען מען זיך נישט טענה'ן אויף פארקערט, תורות קען מען זאגן פארקערט, זאגט, תורות קען זאגן פארקערט, איי ש די וואך האב איך מען קען זאגן אז קוגל איז נישט מלאכה למשה מסיני? היסטערי קענסטו נישט, אדער געשען אדער נישט. דאס וועט דיר גארנישט העלפן אז דו פרעגסט נאך די שאלה איז נאך די פערדע שיעור, וויאזוי שרייבט ער דארטן א רודאלף אטא, פון דא אויף ווייטער איך ליין נישט. ביי די וועי, יצחק געב א האול שיעור אן רודאלף אטא, אמת? קעגן אים. וואטעווער, באט הי געיוו א שיעור אבאוט הים. דעטס די אנלי ריזען איי נו אבאוט הים. רבותי, יא, ביי די שיעורים פון קדושת הזמנים. פון וואס איז קדושה? יא. יעצט אזוי, יעצט, איך וויל צוריק קומען צו דאס. אקעי, דאס איז א פשט. יעצט, און איך וויל אייך זאגן א וויכטיגע זאך. ווען אונז לערנען פון היסטארי, איז געווענליך די וועג אז למשל דער מענטש רעדט וועגן היסטארי, יא, ער זאגט איך וויל דיך ווייזן וואס היסטארי איז. ר' ראובן גרשון קאלינגוואוד. אקעי, איך ווייס נישט וואס די ראשי תיבות איז, RG, איי פארגאט וואס די ראשי תיבות, ראבין סאמטינג. עניוועיס. ראבין איז ראובן. שוין, איך בין גערעכט אפילו. יעצט, איך ווייס נישט אויב ער האט געהייסן ראבין. על כל פנים. עניטינג. על כל פנים, יא, און איך וויל גיין מיט, וויאזוי גייט עס? אויב מ'וויל פארשטיין וואס היסטארי איז, געווענליך, בתור היסטארי דארף מען זאגן די היסטארי פון היסטארי, אמת? ווייל פארשטיין עניטינג איז פארשטיין די היסטארי. שטימט? וועגן דעם, טאקע אזוי טוט דער מענטש, הגם ער נישט מאכט נישט אזוי שטארק דעם מיסטעיק, ווייל ווייל ער איז א פיליזאף, ניין ס'איז די היסטארי פון די חכמת ההיסטארי. ער איז א פיליזאף, אבער ער זאגט אז כדי זאלסט פארשטיין מיין חידוש דארף איך דיך קודם זאגן וואס אלע מענטשן פאר מיך האב איך געטראכט, ממילא גיי איך אנהייבן פון די היסטארי, אקעי? יעצט, כלל גדול, אזוי, ביי די וועי, און געדענקן אז רוב מענטשן וואס זאגן שיעורים אין עניני מחשבה, עניני פיליזאפיע גייען אלעמאל אזוי, וואס האט אדם הראשון געטראכט, נאכדעם וואס האט נח אים אפגעפרעגט, נאכדעם וואס האט שכם געטראכט, און וואס האט שמעון ולוי אים זיי אים אפגעפרעגט, און אזוי ווייטער. רייט? ביז איוב און איוב להוי ולנברא. ביז איוב. און דעמאלטס האט מען שוין נישט אפגעפרעגט. רייט, על כל פנים, דעטס די וועי אוו דואינג איט, רייט? און בתור אידן אויך אסאך מאל מיינט מען אז דאס איז די ריכטיגע וועג צו טון זאכן, און מ'גייט אזוי, וואס שטייט אין די חומש? און וואס האט ירמי' הנביא געפרעגט אויף משה רבינו? און וואס האט ישעיה אים צוריק געענטפערט? בעקווארדס די היסטארי באט הו קעירס. און אזוי ווייטער. ביז ס'קומט אן צו וואס איך האב געזאגט און מיין פרענד האט מיך אפגעפרעגט. אבער דאס איז דאס איז א וועג צו לערנען, אבער מ'דארף פארשטיין אז דאס איז נישט די עכטיגע וועג פון לערנען, אבער עם כל זה קען איך אזוי אנהייבן. סאו לאמיר פארשטיין אזוי. אונז ווילן זאגן א יסוד גדול, אז דאס וואס אונז טראכטן, ס'איז אביסל גג על גג, דאס וואס אונז טראכטן אז כדי צו פארשטיין זאכן דארף מען זאגן די היסטארי דערפון, דאס האט א היסטארי, דאס איז נישט אלעמאל אזוי געווען. ס'פלעגט זיין א אנדערע וועג פון פארשטיין זאכן. יעצט איז דא א גרויסע. צו פארשטיין וואס זיי זענען. נישט צו פארשטיין וויאזוי זיי זענען געווארן וואס זיי זענען. עקזעקטלי, אזוי ווי די קוגל. עס איז געווען נאך, דאס איז נאר איין, ביי די וועי דאס איז נאר איינע פון די אנדערע וועגן וואס זענען געווען, עס איז געווען נאך פיר אנדערע וועגן, אבער דאס איז איינע פון זיי. יעצט איז דא א קשיא, יעדע איד וואס איז געקומען צו די שיעור פרעגט אזוי ווי יואלי, ער פרעגט עס אין א אנדערע וועג, אין די אנדערע קשיא, באט נישט יואלי ווערט א צווייטער. נישט יואלי ווערט, ווייסט מען אלע, יואלי ווערט איז צו קלוג פאר דעם. קינדערלעך. האב איך געפרעגט פארדעם. קינדערלעך. האלט דיך ארויס, איך וויל עס ברענגען קלאר. איך פרעג עס נישט נאר די אין אונזער שיעור ווי ווייניגער קלוג איז בעסער. אוי, באט יעצט גיי איך אים דארפן מפייס זיין, שוין ס'איז גוט. על כל פנים, און די קשיא איז גייט אזוי, איך וויל זאגן א וויכטיגע קשיא, און ס'איז א כלל, פלעגט ס'פלעגט זיין אסאך שיעורים וועגן דעם, איך האב פארגעסן די סארט קשיות. אין די תורה, ווער האט געלערנט חומש? זיי האבן געלערנט פרשת בא, יא? אין די תורה שטייט אז מען דארף פארציילן, אזוי זאגט מען אסאך מענטשן, די היסטארי פון מצרים, רייט? למען תספר, איך פלעג די ערשטע שיעור וואס איך זאג וועגן היסטארי האט איינער געזאגט אז עס שטייט א פסוק זכור ימות עולם ועינו שנות דור ודור, אסאך היסטארי בוקס האבן בזיוף גענומען דעם פסוק אז זייער הערש האט נישט קיין שייכות מיט זיי גארנישט, אבער עס סאונדט אזוי ווי עס האט א שייכות, רייט? מער בעומק דארף מען טאקע פארשטיין, רייט? דארף דאך פארשטיין, לאמיר טרייען צו נעמען די פסוק וואס אונז רעדן וועגן און ווייזן וויאזוי מען קען עס דארפן פארשטיין. דא זאגן אונז אז די ריזן פארוואס ס'איז געשען א מעשה פון פרעה איז כדי עס זאל זיין א מעשה ווי פון צו פארציילן. דאס איז בעקווארדס, אפסייד דאון, אינסייד אוט, ונהפוך הוא, יא? ס'מאכט נישט קיין טראפ סענס. עקזעקטלי. ס'איז א בריסקער ווארט. ס'איז א מפורש'ע פסוק די בריסקער ווארט. שטייט אויך בעבור זה עשה השם לי לויט רש"י'ס פשט. זייער פאני. אויב ס'וואלט נישט געווען די מעשה וואלט מען עס נישט געדארפט פארציילן, אמת? ס'וואלט בעסער געווען. סאו וואס זאגט איך מאך די מעשה כדי מ'זאל עס פארציילן. אין אנדערע ווערטער, ווען מ'פארציילט היסטארי, איז עס פארציילט מען עס ווייל ס'איז געשען אזוי? און אויב ס'איז נישט געשען איז נישט דא. ניין. דא שטייט אין די תורה, פארקערט פון וואס יואלי האט זאגט, אז ס'איז געשען כדי מ'זאל עס פארציילן. נישט סתם מ'פארציילט עס ווייל ס'איז געשען. רגע רגע, ס'בריסק איז גערעכט. לאזט אים רעדן וועגן דעם. איך האב היסטערי כדי עס פארציילן. נישט. די געשען איז עס כדי, נאכאמאל, פארוואס, אגעין, די וואט, וואט איז מאר מי נתלה במי, יא? לויט די שיטת הפאקטן איז די פארציילעכץ איז נתלה וואס איז געשען, רייט? ס'דא שיטת הפאקטן, און געדענק ס'דא אזא זאך א פאקט, הו אינווענטעד פעקטס? Who invented facts? יא. Who invented facts? Good question. There's no facts, there's only perspective. Think a second. וואס מיין איך צו פרעגן קינדערלעך? Did you notice that the Rambam never mentions facts? Did you notice that Plato never mentions facts? Did you notice that the Gemara never mentions facts? A lot of other things, not facts. What? He doesn't say that it's a fact. He says that it happened, he doesn't say that it's a fact. What do you mean happened not a fact? רבותי, ס'איז דא א ווארט פאקט, אויף לשון קודש, אויף עברית זאגט מען עובדה. עובדה מיינט נישט די תורה דאס, רייט? ס'איז נישט קיין סתם מאדערנע לשון, איך ווייס. ווען איר האט פארגעלערנט די הקדמה צו משנה תורה. זייער גוטע פאקט און יו גאנא אסק אס. יא יא רבותי רבותי דאס איז א דאס איז א פאקט. Cool trivia, facts were invented, I don't know by who, maybe by Ludwig Wittgenstein or someone אביסל פאר אים, ער רעדט וועגן דעם אסאך. ער רעדט וועגן דעם אסאך, אביסל פאר אים. אקעי רבותי. ניין ניין ניין. ניין איך האב געפרעגט א קשיא. איך האב נאר געזאגט א קשיא. יעצט רבותי קינדערלעך. קינדערלעך נאו ווען איט העפענד איטס נאט א פאקט איט דזשאסט העפענד נאו ניין ניין נו שעיקספיר אינווענטעד פיפל די קאנצעפט פון פאקטן נישט די פאקטן אוודאי פרעג איך אוודאי רעד איך נישט וועגן די פאקטן פארשטייסט דאך זייער גוט יעצט רבותי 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 לויט שיטת הפאקטן שיטת ההיסטארישן פאקטן איז מי נתלה במי די מעשה איז נתלה בפאקט. לויט שיטת די תורה הקדושה זאגט אז די פאקט איז ניט די תורה הקדושה פרשת בא א מפורש'ע פסוק זאגט אז די פאקט איז נתלה במעשה. די פארציילאכטס איז איז געווען די ריזן פארוואס איז געשען די מעשה איז כדי אז ס'זאל מ'זאל ס'זאל זיין א מעשה. נישט ס'זאל זיין א פאקט, אז זיין א סיפור. סיפור איז נישט קיין פאקט, סיפור איז נאך א זאך, ס'איז א פאקט אז מענטשן פארציילן עס, באט איטס נאט די פאקט איטסעלף, רייט? איטס די טעלינג, די טעלינג אוו די פאקט, רייט? דעטס ריעל פילאסעפי נאו. דברות א מפורש'ע פסוק. איך זאג. די היסטערי געשעט, ס'געשעט עכט, כדי די. איך האב נישט געזאגט אז ס'געשעט עכט אדער נישט, איך האב געזאגט פארוואס געשעט עס. נישט אז ס'איז נישט געשען. יואלי, ס'איז געשען עכט. יואלי, אונז לערנען יעצט חומש, ס'איז געשען עכט. קיינער איז נישט מסופק אז ס'איז געשען עכט. קיינער איז נישט מסופק אז יענער יונגערמאן איז געגאנגען צו די ישמח ישראל און געהאט מכות. קיינער איז נישט מסופק חס ושלום, ס'איז געשען עכט. יא, אוודאי, אונז רעדן אבער פארוואס ס'איז געשען, וואס איז מער בעיסיק, וואס איז די טעם. ניין, די האסט אנגעהויבן. דעטס אלל. שוין ניין פיפטי סיקס, רבותי. איז, רבותי ענק פארשטייען וואס גייט דא פאר. ממילא, ממילא מוז מען זאגן, מוז מען לערנען א גאנץ אנדערע פשט. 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 איך גיי נאר זאגן אפאר מדרשים, אקעי? ענק גייען פארשטיין. מוז מען זאגן א שיינע זאך, מוז מען זאגן אז ווען די תורה רעדט וועגן סיפור אדער וועגן זיכרון די אלע סארט ווערטער וואס מענטשן מיינען אז זיי מיינען היסטערי, מיינט קענסט עס רופן היסטערי, אבער איך וועל ענק זאגן, ביי די וועי איך וועל ענק ווייזן, און יעדער איינער ווייסט, יעדער איינער וואס האט געלערנט רמב"ם ווייסט אז יעדע ווארט האט אסאך מינינגס, איך האב דא אין מיין פעידזש, כ'האב עס געוואלט ארויספרינטן, איך האב פארגעסן, פינף מינינגס פון היסטערי, נאכדעם נאך זעקס, אקעי, סאו עלעווען דיפרענט מינינגס אוו די ווארד היסטערי. עלעווען. עלעווען קעגן די עלף מכות. ענק מאכן ליצנות פון מיר, האט אן 11 מכות. דאס וואס מ'האט געגעבן צו ליינען שטייט נאך דעם פריער. הי העז דיפרענט, יא נאו, הי העז, איי טוק סאם פראם הים, און סאם מעיבי הי העז איווען מאר דעט איי דאנט העוו מיי ליסט. איך וועל ענק זאגן, ס'איז דא א ווארט, יא, ער האט, ער האט, ער האט פיר, פאר אקעי. איך, יא, ווערי אימפארטענט, באט איים נאט סעיאינג היז ווארט נאו, איים סעיאינג מיי אוין ווארט על פי וואס איך האב געלערנט, איך קען נישט יעצט נאכזאגן די בוק, די בוק קען איך ליינען אליינס. ס'שטייט אין ספרים הקדושים. איף יו וואוט פאר טראמפ, היסטערי וויל דזשאדזש יו. האסט געהערט די ספרים הקדושים וואס זאגן דאס? איך, ווער האט דאס געזאגט? ווער? אבאמא? צו עפעס אזא לץ. אקעי, יעצט. וואס איז די פשט ווען איינער זאגט דאס? האב איך געזען איינער געשריבן אן ארטיקל אין א עפעס א רייט ווינג בלאג. וואס מיינט אבאמא? איך דענק שוין איינער אדער אים אדער א משל פון אים האט געזאגט אזא זאך. וואס קען ער מיינען? ס'איז דאך א שאלה ווער גייט זיין די היסטערי. אויב טראמפ גייט געווינען גייט ער דאך שרייבן די היסטערי, גייט ער זאגן פארקערט. סאו וואס מיינט ער צו זאגן ווען ער זאגט היסטערי וויל דזשאדזש אס מיינט ער צו זאגן די היסטאריענס אוו די פיוטשער וויל דזשאדזש יו? וואס א מין ווארט איז דאס? דארף מען וויסן ווער גייט זיין די היסטאריען. א גרויסן שכוח. דאס מיינט דאך זאגט ער דאך גארנישט, ס'דאך סתם א לץ, ער זאגט גארנישט. קיבלני קיבלני אז ער איז געווען א קלוגע איד. קלוגע גוי, איך ווייס נישט. קען דאך נישט זיין אז ער מיינט דאס, אמת? זיכער נישט טאקע, ממילא קען מען זאגן צוויי אנדערע פשטים. ער האלט אבער אז עווענטשעלי אפילו טראמפ געווינט שארט טערם, לאנג טערם וועט די עולם כאפן אז ער געווען א דאס איז נאך א זאך, נאך א פשט. דאס איז נישט די פשט וואס איך וויל זאגן. ס'דא א אנדערע פשט. א אנדערע פשט, איך וועל עס זאגן אבער עס געדענקן. איך האב געשריבן דריי פשטים אין דעם ווארט. אנדערע פשט קען זיין. קען מען זאגן, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן, וואס מיינט היסטארי? געדענקן אז מ'האט געפרעגט די כינעזישע גוי וואס ער האלט פון די פרענטש רעוואלושען, וואס האט ער געזאגט? נו, וואס האט ער געזאגט? טו ערלי טו נאו, רייט? און כידוע די מעשה איז היסטאריקלי נישט געשען, איך וויל ענק זאגן, כאפ עס כאפן, אין ניינטין פארטי ווען ס'איז געקומען א אמעריקאנער קיין יאפאן האט ער געטראפן עפעס א חכם סיני אחד, ושאל אותו מה דעתך על המהפכה הצרפתית, וענה לו, ממש לעצטנס, יא עפעס אזוי, וענה לו, די דזשאוק איז וענה לו, מען ווייסט נאך, ס'איז נאך צו פרי צו זען. עכשיו, מתברר די היסטאריענס הרשעים האבן געזאגט אז יענער מענטש האט פשוט נישט פארשטאנען קיין ענגליש, ער האט געמיינט אז ער רעדט פון א מהפכה וואס איז געשען אין צרפת יענע וואך אז מען האט ארויסגעווארפן דע גאל. ניין דע גאל, די פיפט רעפאבליק, וואטעווער. און ער האט נישט געכאפט, אין די סיקסטי עיט, ניינטין סיקסטי עיט, סיקסטי עיט. ער האט געמיינט אז מען מיינט יענץ, ער האט געזאגט נו, ס'איז געשען לעצטע וואך, איך ווייס נאכנישט. אבער למעשה די תורה איז אמת. צו האט יענער געמיינט דו כאפסט? הו קעירס צו יענער האט עס געמיינט. די ווארט איז אסאך מער אמת צו ווי יענער איז טיפש. פארוואס? ווייל די פרענטש רעוואלושען איז דאך א טוישט זיך א גאנצע מהלך, די דרך החיים, די דרך ה. ס'איז געווען א מחלוקת די בעל התניא מיט די ראפשיצער רב, מיט די ר' מענדל רימינאווער, עקזעקטלי, צו די בעל צו רב האליאנדל איז גערעכט אדער די צאר איז גערעכט. נו ווער איז גערעכט? קען א איד מכריע זיין צווישן צוויי צדיקים? די בעל התניא און די ר' מענדל רימינאווער מיט ר' ראפשיצער רב מיט די אלע צדיקים אונז קענען עפעס זאגן ווער ס'איז גערעכט? משיח וועט קומען וועט מען וויסן ווער ס'איז גערעכט. אמת? דיס איז עקזעקטלי וואט דעט פרענד דעט טשייניז גיי סעד. וואט דאז הי מין טו סעי? רבותי רבותי איך זאג א גוטע פשט. וואס האט יענער געזאגט? וואס האט יענער געמיינט צו זאגן? ער האט געמיינט צו זאגן א פשוט'ער זאך. ווען קמצא בר קמצא וואלט געוואוסט אז מיט זיין נארישע פארטי מאכט ער חרוב די בית המקדש וואלט ער דען חרוב געמאכט די בית המקדש? אוודאי נישט. שוין אזוי משוגע. אויב ער וואלט געפרעגט רבי יוחנן בן זכאי פאר דעם. אקעי אקעי ליסן. ער וואלט נישט געמאכט. ער וואלט נישט, רייט? נאר וואס, ער האט נישט געכאפט, ער האט געמאכט א קליינע מעשה, און וואן טינג לעד טו אנאדער, און א טוירד טינג לעד טו א פאורט טינג, וואלטעיר סעד, איי סאו דיס אין דיס בוק, איי סאו דיס אין דיס בוק, ענד הי מעיקס חוזק, וואלטעיר סעד דעט איף, וואט וואס די, קליאפעטרא'ס נאוז וואוד בי שארטער, היסטארי וואוד בי דיפרענט. אקעי, איך פארשטיי נישט די דזשאוק, נאר שייע פארשטייט, לערן אביסל היסטארי. רבותי. עקזעקטלי, און די גאנצע מחלוקת, און טיטוס וואלט נישט חרוב געמאכט די בית המקדש, קאוז פאמפיי וואלט, אקעי, ליסן. נישט קיין ניין, בקיצור. מארק ענטאני וואטעווער. רבותי. ניין ניין איך רעד פון דעם מענטש. ענד אגאסטוס ענד אגריפא דעי ווער די וואנס דעט קעים טו ירושלים, דעי ווער די וואנס דעט אינסטאלד עווריטינג, קילד אלל אוו ירושלים. און אויב וואלט ער געוואנען די סיוויל וואר. הי וואלדנט האוו, הי וואלד האוו וואן. אויב אבאמא וואלט נישט חוזק געמאכט פון טראמפ, אזא מין זאך. מארק ענטאני וואס א לאווער אוו דזשוס, ענד איט וואס לייק סאם. עקזעקטלי. בקיצור, דו פארשטייסט די מעשה? און מילא, און מילא, איז וואס איז יעצט די נקודה? ער האט נישט געוואוסט. סאו ווער, ווי אזוי ווייסן אונז סוף מעשה? סאו ווי אזוי ווייסן אונז צו די זאכן וואס אונז האבן געטון זענען גוט? נאר אין די ענד, וויבאלד אבאמא האט געגלייבט, רבותי, וויבאלד אבאמא האט געגלייבט אסאך מענטשן וואס וואוטן פאר טראמפ כאפן נישט אז זיי מיינען אז זיי טוען אפ די ליבעראלס, דערווייל טוען זיי זיך אליינס אפ, זיי ווייסן נאכנישט ווייל ס'גייט איינס צום צווייטן צום דריטן, ער זעט דארט א ווייטע בליק לכאורה, ממילא ווייסט ער, היסטערי גייט דיך דזשאדזשן, דאס איז א פשט נאמבער וואן, א שיינע פשט. למעשה איז עס שווער צו זאגן ווייל אפשר נאכדעם וועט געשען נאך א זאך, בקיצור מ'דארף ווארטן ביז משיח, ביז משיח צייט עניטינג צו וויסן, אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא אין סנהדרין, אזוי ווי ס'שטייט אין מסכת סנהדרין, דו ווילסט וויסן אויב אחאב האט א חלק לעולם הבא? ווארט צו, מ'ווייסט נאכנישט די תוצאות פון אלעס וואס ער האט געטון, ווען ס'וועט זיין תחיית המתים וועט מען אויסגעפונען. מוריד שאול ויעל, מ'דארף וויסן. עס קען נאך קומען א צווייטער און מלמד זכות זיין, וואס מיינט מלמד זכות זיין? עס מיינט ווייזן אז זיין מעשה האט טאקע יא גורם געווען א גוטע זאך. ס'ווייזט אז ס'איז געווען א גוטע זאך. אקעי. דאס איז איין פשט. אקעי, אבער דאס איז נישט די פשט וואס אונז רעדן, ווייל לכאורה דאס מיינט נישט, עס קען דאך נישט זיין, צוריק צו אונזער פסוק. איטס א סערטען פשט אוו היסטארי. דעט היסטארי מיענס דעט דעט די עפעקטס אוו עווערי יומען עקשאן גאו טרו פראפעגעיט טרו דזשענערעישאנס ענד איטס איטס אסומס א סערטען דעטערמיניסטיק וויו, ס'איז נישט אזוי פשוט, עקזעקטלי, ס'איז נישט אזוי פשוט אז ס'איז ריכטיג דאס, איט אסומס א סערטען וויו אוו היסטארי דעט עווריטינג איז לינקד. רבותי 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 רבותי, און ממילא, און ממילא איז וואס? און ממילא די די תוצאה פון דיינע מעשים קען דיך נאר אין אסאך דורות. ווייל איין זאך ליעדט די צווייטע, איטס נאט קלעיר דעט איטס טרו דעט וואן טינג ליעדס טו די אדער ענד סאו אן, אלל דיס טינגס אר נאט נאט עקטשעלי, אלל דיס טינגס אר נאט עקטשעלי עז סימפל עז עז. אבער על כל פנים ס'איז זייער שווער צו זאגן אז דאס איז די פשט פון די אייבערשטער וואס ער זאגט אז איך האב ענק אריינגעלייגט אין מצרים, איך האב ענק געמאכט די מכות כדי אז וואס? מ'זאל פארציילן? דאס מאכט עס גוט, די מכות? ס'איז שוואכע מעשות. מאכט נישט קיין סענס. א אינטערעסאנטע thought, באט ס'איז נישט די פשט דא. פשט דא איז עפעס א אנדערע פשט, און איך קען זאגן א צווייטע פשט אין אבאמא. מאכט א סענס פאר מיר. וואס? א גוטע פשט, אבער ס'שטימט נישט אין דעם פסוק. ס'איז א ענין אמיתי אשר בפני עצמו מ'דארף מעיין זיין. א אנדערע פשט קען מען זאגן א אנדערע פשט, קען זאגן אזוי. ס'מיינט צו זאגן אז וויאזוי ווייסט מען די פשט אין וואס איז געשען? די זעלבע זאך, וויאזוי ווייסט מען אויב א זאך איז גוט אדער שלעכט? וואט איז די ריזען? וואט מעיקס טינגס גוד? רייט? דו ווייסט אז מ'קען נישט וויסן. מ'דארף קוקן אין די הייליגע תורה. יעדער איינער ווייסט אז מ'קוקט אין יוסיפון מיינט מען אז ער איז געווען א ציצית איז געווען גאנץ א וואוילע גוי, און מ'קוקט אין טאקיטוס און ליווי, די פיפל דעט רייט די ראמען היסטארי, דעי ממש טינק דעט הי וואס א צדיק, איינער פון די גרעסטע צדיקים, ער פלעגט געבן צדקה יעדן טאג און אלע מיני שטותים אזעלכע. אבער אז מ'קוקט אין די הייליגע גמרא, וועלכע איז דעם חטאת? ווייל אבער מ'קוקט אין די הייליגן גמרא, וועט מען זעהן אז אז ער איז געווען א רשע גמור, א כופר בעיקר, ער האט בועל געווען א זונה אין קודש הקדשים, און טיטוס, נבוזראדן האט עפעס אנדערע מעשה. דאס איז דאס מאכט זיין. דו פארשטייסט? אין אנדערע ווערטער, מען קען נישט וויסן די אמת'דיגע פשט, ווער איז א צדיק און ווער איז א רשע, ווער איז גערעכט און ווער איז נישט גערעכט, נאר ווער ווייסט? נאר די תורה ווייסט. וואס מיינט דאס צו זאגן? רבותי, וואס מיינט דאס צו זאגן? ניין, ניין, עס מיינט צו זאגן א גאנץ אנדערע זאך. ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז דא אזא זאך דעת. ס'איז דא אזא זאך אמת. תורה איז דאך נאר א משל פאר דאס. ס'דא אזא זאך דעת, ס'דא אזא זאך אנדערסטענדינג, ס'דא אזא זאך דער אייבערשטער'ס אפיניען פון זאכן, וואס מיינט עס דער אייבערשטער? וואס האלט דער אייבערשטער? אמר הקדוש ברוך הוא. יא, וואס מיינט דאס? די אמת לאמיתו, יא? נישט דאס וואס איז אפשר ביז בשעת הדחק קען מען עס פארשטיין און אזוי ווייטער. די אלטימעט פשט, אדער מ'קען קענסט גיין צו בית דין של מטה זאגן איין זאך, קענסט גיין צו א צווייטן בית דין זאגן א דריטע זאך, קענסט גיין צו דער אייבערשטער ויאמר ה', וועסטו וויסן די אמת'דיגע פשט. שפיץ מאראל. שטימט? ווייס נישט מאראל, ווייס נישט מאראל, די מערסטע אמת. קוקט אין די תורה. ס'איז א משל. נאכאמאל. דו ווילסט. ווען שטייט אין די תורה זכור ימות עולם, וואס מיינט עס? מיינט געדענק נישט וואס איז געשען. ס'מיינט קוק אריין אין דעם תורה צו זען וואס איז געשען. רייט? ווייל וואס גייט ווייטער? וואס זאל שטיין אין די תורה? בינו, פארשטייט אז מה נכללין גוים ב ב ב ב ב וכו' וכו'. דו ווילסט וויסן, משה רבינו, דו ווילסט וויסן וואס די פשט? קענסט נישט יעצט פארשטיין. יעצט האלט מען אינמיטן ארויסנעמען די אידן פון מצרים. ס'דא א פלאן, איך פיר עס, עסט קומען נעקסטע וואך צום סדר, וועט מען דיר מסביר זיין די גאנצע זאך. ס'דא א הסבר פון זאכן, ס'איז נישט די זעלבע זאך ווי דזשאסט סין די פעקטס, פעקטס אר נאט אינטערעסטינג, די פעקט איז טאקע אז פרעה איז משוגע און אלע מיני פאקטן, אבער די הסבר פון דעם, דאס איז וואס זעלטן, די זעלבע זאך ווי ער זאגט, היסטערי גייט דיך דזשאדזשן, וואס מיינט היסטערי? און ווען ער זאגט היסטערי מיינט ער גאט, ס'איז נאר א משל. וואס מיינט ער צו זאגן? דו מיינסט אז דו, מ'קען זאגן א לימוד זכות, מ'קען אלץ זאגן. מ'קען אלץ זאגן לימודי זכות רבותי, מ'קען פארענטפערן לפי וואס דו האסט געמיינט, זייער גוט, אבער לפי די אלטימעט, די עכט מערסטע אמת'דיגע מינינג פון וואס דו טוסט, ביסטו ראנג! וויאזוי ווייס איך? אזוי זאג איך, אקעי אפשר נישט גערעכט, אבער עס דא א קאנצעפט וואס זאגט, רבותי, ס'שטייט אין די גמרא, שטייט אין די מדרש, מוטב היה לשלמה להיות גורף ביבין ולא יאמר עליו נשב הטו את לבבו. שלמה המלך איז געווען א גרויסער מוצלח, ווען היסטארי זאגט אז ער איז געווען די גרעסטע, נישט אין היסטארי, די היסטארי פון ספר מלכים, זאגט אז ער איז געווען די גרעסטע מלך און די קלוגסטע מענטש וואס איז אמאל געווען, אין בערך די דריי בלאקס ווי ער האט געוואוינט, אקעי? יעצט. ווערי אימפארטענט, דעטס אלל דעטס רעלעווענט. נאו. אבער, אבער, אין די תורה הקדושה שטייט, אין תורה הקדושה, אין די תורה הקדושה שטייט אז לעת זקנותו נשיו הטו את לבבו. נאו, אין ריאליטי, ער איז געווען דער קעניג, ער האט נאך געהאט נאך אסאך ווייבער אויכעט, קיינער האט אים מה יאמר לו מה תעשה, אחיה השילוני טרייד, וואט העפענד? נישט אחיה השילוני, ירבעם בן נבט טרייד, ענד וואט העפענד? קיין מצרים איז ער געגאנגען, האט אים ארויסגעווארפן, געווען איינער וואס האט געטרייט מוחה זיין אויף זיין פרומע, געדענקסט ירבעם בן נבט האט געהאט טענות אויף שלמה? וואס געשעט ווען א פרומער צום סוף? בקיצור. נאט עקזעקטלי, קאוז הי, קאוז הי, שטייט אין חזל וועגן דעם, יא. על כל פנים, ער האט געהאט טענות, מ'האט אים ארויסגעווארפן, נאובאדי וואר עיבל, נאובאדי וואר טעלינג הים וואט טו דו, אין ריאליטי הי וואס די ווינער, די גרעסטע ווינער דעט עווער עקזיסטעד. אקעי? אבער די תורה הקדושה ווייסט בעסער. די אמת וואס די תורה רעפרעזענט זאגט אז יא, געווען גאנץ א וואוילע איד. אבער יתור את לבבו, זאגט דער מדרש, דו ווייסט, דו כאפסט וואס דאס מיינט? ס'מיינט אז מצד די צדק, ווען משה שלמה המלך וואלט געהאט עקסעס צו די טרוט, וואלט ער געטשוזט צו זיין א גארבידזש קאלעקטער אינסטעד פון זיין דער קעניג, וואס אין די אמת'דיגע תורה שטייט אויף אים נשב יתור את לבבו. פארשטייסט? און זעלבע זאך שטייט אין די מדרש אז וואס? ווען ראובן וואלט געוואוסט אז עס גייט שטיין וישמט למען הטל עצה מידו, ער האט נישט געוואוסט, ער האט געמיינט אין די תורה שטייט, וואלט ער עס גענומען על כתפו מוליכו, און אזוי נאך א ליסט פון זאכן וואס מען זעט אז ווען בשעת מעשה ווען מען געלעבט אין די מעשה האט מען נישט האט מען נישט געלעבט אין די תורה, דעמאלטס פרעה, דעמאלטס איז געווען דער פרעה וואס מען טאר נישט אריין שרייבן אין די גט, ווייל ער איז געווען א רשע פרעה, ווען פרעה וואלט געוואוסט אז מען גייט אים שרייבן אין די תורה, וואס די תורה האט געזאגט וואלט ער געטאנצן. ער וואלט נישט געווען קיין פרעה בעיסיקלי, רייט? באט דעט וואס היז מיסטעיק דעט הי וואזענט פרעה. זייער גוט. נישט די זעלבע פרעה. יא. ביסט גערעכט. ניין נישט די זעלבע פרעה. על כל פנים, ענק פארשטייען, און דאס איז די טייטש למען תספר, נישט פשט אז פון דא זעט מען ווי וויכטיג ס'איז צו פארציילן וואס איז געווען. מ'זעט דא פונקט פארקערט, מ'זעט דא אז צו וויסן וואס איז געווען, דארף מען וויסן די אמת'דיגע פשט פון וואס איז געווען, די אמת'דיגע פשט פון וואס איז געווען איז נישט וואס שלמה המלך האט געמיינט אז איז א גוטער קעניג, די אמת'דיגע פשט וואס איז געווען איז וואס עס שטייט אין פסוק אז נשב יתור את לבבו, די זעלבע זאך די אמת'דיגע פשט פון וואס איז געווען אין. קענסט אביסל איין סטעפ אן די אייבערשטער, איך מיין. ניין נישט די אייבערשטער, די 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 ריעל קאוז, די ריעל פשט, יא די ריעל טרוט, די ריעל פשט אויף איט, די אמת'דיגע פשט פון וואס איז געווען אין מצרים איז וואס אונז פארציילן ביי סיפור יציאת מצרים. נישט וואס איז געשעהן, און וועגן דעם אויב איינער מאכט פסח ביינאכט די מיסטעיק און ער זוכט ארקיאלעדזשיסט זאל אים זאגן ווי איז געווען פרעה און ער גייט צו שלום שמעון דויטש'ס מוזיעם צו טרעפן מרכבות פרעה צו עפעס האקט ער אין קאפ אריין ווייל דאס איז נישט וואס ס'מיינט ס'איז פונקט פארקערט די ריזן פארוואס די ריזן פארוואס ס'איז דא די זאכן איז כדי מ'זאל האבן א מעשה, די מעשה איז אסאך בעסער, ווער ס'לערנט די אין די אין די אין די שירת הים מרכבות פרעה וחילו, ער טוישט אסאך קלארער די truth פון וואס ס'מיינט די מעשה ווי דער וואס מיינט אז די מעשה איז א זכר לדבר. פארקערט די דבר איז א זכר למעשה. די דבר איז א זכר למעשה. זייער גוט, גוט שבת.